Ang kwbang kok sakla, kisisa sawino chini khomchang misilno chwng chengnai. Tini Mizo Convention Nagorik Moncho tamono twiwi borok andolon khai. Mo kokno chini hasteni borokrok chwng bujina nangnai. Oro kuno rajniti kwrwi. Ayang Mizoramni Bru Reang rok Mizorok bai Mizoramo satok pitok khlaijagwi 1997 o more than 40,000 chini Bru Reang takhuk tei bukhuk songrok borok Tripura o kharwi ma phaikha. A borokrok 1997 ni simi tini 2020 khe prai 23 bochor shoronarthi camp o borokno aro chobwi tonjak hai. O borokrokni tongthai chathai 23 bochor Mizoramo je jaga borok khibwi kabukha, a jagarok buji tode tongthokhe kwrwikha, a khobor porjonto mo chini Bru takhuk bukhukrok borok siliya. Mono somosyano somadhan khainani bagwi chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, Central Government, Government of Tripura, Government of Mizoram tei Bru displaced family ni je IDP ni committee, a committee ni adong rok bai kendriyo sorkar bai alochona krome mo siddhanto wngkha je mo more than 40,000 Bru brothers and sisters chini a takhuk songno Tripura o no settlement rijaknai. Already a agreement onujayi chini hao choita district o bibhinno amchaio bo bo jaga borokno settlement rijaknai, a jaga identify wngwi tongo. Thik a jorao no Nagorik Surokkha Monchoni bumungwi tei Mizo Convention, Tripura o Mizo rok songkha bwswk. Even I want to draw the attention of Government of Mizoram and Honorable Chief Minister, my well-wisher, Pu Zoramthanga no, I really want to draw his attention. When I went to him in his residence, I did speak to him about the Reang displaced families, and I pleaded with him, once you come back to power in Mizoram, please settle this issue. Long years oro Tripura o Mizo rok rwkhlai rohormani a Reang rok bwswk biyalo klai tong, Mizoram ni Chief Minister Zoramthanga, bo Chief Minister singya kho November maso bini nogo thangphuru kintu ang bono onurudh khlaijak, nwng jodi power o phirok phaikhe, mo Reang shoronarthi rok bepar no, before your tenure is over, you are at the fag end of your life, mo problem no nwng solve khai klang di hinwi ang onurudh khlaijak. Ebong a borok rok tini Mizo Convention bumung rwui tini oro Mizoram jodi chwng thangkhai, aro khe Mizoram ni borok rokno encroachment khaio, Assam ni jaga dokhol khlaio, a bumung rwui Bangladesh ni phaijak wanjwi rok Barak Valley o, Cachar district o, aroni Bangladeshi rok lama block khlaiwi Mizoram o kuno facilities, highway block khaiwi mairung maisa bithi bwrai jotto manwi block khai rwkha, diner por din lagatar aro block khaiwi Mizoram ni jonojibon hesto nesto khai chikha. Mizo rok bai aro je Bangladesh ni settle wngjak Cachar district ni wanjwi rok kintu aro bulai toklai walai rwi tongkha. Even silai twi porjonto Assam ni police ni birudde Mizoram ni borok rok silai sulai chwng YouTube o nukha borok walai lai tonglai. Are ki Mizo rok matro Jampui Hills o ani hisab onujayi little more than 4000, less than 5000 Mizo rok aro Jampui Hills o borok tong. Tripura ni itihas o ontoto chini jara Kokborok sanai borok rok oti itihas o thangya phano Bharat sadhinota wngnani pore, Tripura rajyo gothon wngnani pore, there is no history. I don't want to go back in too much of history, in too much of our past life. When I was not there, someone like Rabindra Debbarma was not there. A dino chwng phirogwi thangna muchungo. Doctor Pachau, he was trying to tell about the history of Tripura at one point of time. Chini borok rok ba Reang rok phano wngkha, Mizo rok birudde thangwi aro andolon khaikha hinwi bo sana naio. My point is, if we keep on digging our past, a otito mang jodi thanglai tongkhai, chwng thinango tam khe tongnai, tini chini tamo choli tong Tripura o, chwng abono bo ma nainai. Tini Mizo rok 5000 kaya phano borok Nagorik Surokkha Moncho rok bai jointly movement khlaiwi borokni a movement ni dabi tamo je u Reang rok chini Bru rok Mizoram ni displace wngwi phainai borok jeno Tripura rajyo o oro choita district o bongno tonina hinmani aro borokno toni manglak. Kanchanpur mohkuma o 500 jon displaced family ni members o kwbang members aro ri manglak, kwbangma dabi twiwi borok kintu diner por din Kanchanpur bai National Highway Pecharthal ni je lama rok borok block khaikha. Poroborti somoy a andolon emon jaga phai sokphaikha, jatiyo sorok oborudh khainani bagwi hajar hajar wanjwi rok Nagorik Surokkha Moncho ni bumung rwui Kanchanpur ni wanjwi rok phaiwi Panisagar porjonto borok road block khaikha. A block khaina thangtani no police rok bai jokhon andolonkari rok dosta dosti wngkha bulaikha, Darobi Thaching saka, police bai Nagorik Surokkha Moncho ba Mizo Convention borok bulai se, aro police rok injured wngkha hinwi sao, ebong a injury wng tong phuru guli chalokna thangtani wanjwi Twma Das hinwi bo bumung saka, a wanjwi khoroksa guli nang thwikha. Kintu ani proshno tongo oro, norok nai naidi, police jodi injure wngkhai, koijon wanjwi police injure wngkha? O andolonkari rok Tiprasa buma khang naimangno police rokno, police ni bisingo khak khagwi borok akromon khaikha. Tar mane andolonkari rokni uddesho wanjwi police, wanjwi buma khang police TSR no borok akromon khaiya. Biplab Deb ni thani ani omo se proshno, nwng Tripura ni swarashtra montri, nwng tabuk sai tongo, Biswajit Debbarma no bwtharnai rokno siniya kwchwng. Jara mwkhang sininai, toitho rinani muchungnai borok rok police headquarter bai jogajog khaidi. Biplab babu, abo apnar jana uchit. Animesh Debbarmar moto lok, Rabindra Debbarmar moto lok, Maharaj Pradyut Kishore Debbarmar moto lok, বাড়িতে বসেই আমরা দেখতে পাচ্ছি খুনির চেহারা কি, খুনির নাম কি, khuni ni buphang bumung tamo. Chwng nogo achugwi se video clipping dai chwng se sini tongkha. Ar Tripura rajyo chaloknai mukhyamantri, Tripura ni police montri Biplab Deb tei bini department tabuk phan se siniya kho. A Biswajit Debbarma no bui bwtharnai rok sabo. Dopha uansukna jora phaikha. Tini bini bagwino chwng haste gwnangwi jatino sicharinani bagwi Mo homchang misil khlai ma tongo, kok salai ma tongo. Tini teibo nugo, jara sorkar chalok tongnai borok rok, jara tini standing MLA, jara standing minister, government chalok tongnai chini borok, chini dophani borok rok bo tongo. Ekjon MLA montri ni bukhuk twi Biswajit Debbarma thwimani no protibad ebong khuni rokno romnani bagwi chaitokmani kuno yapri semani chwng nukya. A bodol rokbo chwng dukho nango. Chwng CPM no se agi sao, khomota tongtwtwi se borok se michil khai dabi tisao. Montri rok dabi rinai se, a montri gwnang borok rok se tini lamao luka misil khai, candle misil khai sao, Biswajit Debbarmani khunino greptar ma khainai. Nini montri se yak kwbagwi siring siring tongwi tongo. Oro sabo Biswajit Debbarmani khunino romnai takhukrok, norok uansugwi naidi. Montri chanai borok rok se tini mokolo thapla sarwi bini party ni borok no luka misil khai dabi tisai tongo. Biswajit Debbarmani khuni rok no romdi, buphuru justice mannai. Hai phano chwng bwthak glak, chwng jara birodhi tongnai rok dophano bai thansa wngdi hino. Dopha thansa khai jodi andolon khai khai khwna montri ni office bo kwlwinai. Tini je montri rok chair no hamjagwi siring siring aro achuk tongnai, ek truck pass khai mankhai, chips rwkanai Assam ni gari, Bangladesh o chips rwkaman gari no, gari proti 1000 taka khai proti horo chai tongnai montri rok, dopha norok no kuno din khoma khai glak. Chwng cha nwngnani puisa kwrwi wngmano, norok wak bahan chawi mwkhang rwja rwja wng tongmano takhukrok, kintu dopha norokno bichar khainai salsa hai se. Tini dophani thani nong khorang sobche nangmani, wng rajyo o jokhon CAB bill no kasunani bagwi oro TSF rok jokhon guli chakha, ain bidin borok rok jokhon guli chakha, niriho borok CAB bill no kasuna thangtani jokhon phikung lampra jari bujakha, phikung kwrwikha bujakmani jaga, guli nangjago latha godogwi jokhon o mayo mayo hwnwi bujak baikha, a jorani dophani montri rokni khorang no chini dophani borok rok asamani. Chini montri rok kok thaisa sakai chwng banchenai, kintu a dophani montri rok aphuru kok kwrwi bongni. Montri ni chair no hamjagwi, montri kursi no chajagwi kok thaisa saliya. CPM montri rok je kok chaya ta kok sai phaikha, jebabe chaya khai dophano borok chalogwi phaikha, tini bo chwng abono abo nugwi tongo takhukrok. Tini montri no siriyawi JICA project phano wngthung, forest department to phano wngthung, revenue department to wngthung, tini officer rok phai chwngno sao, chini bekar rok chakri mannano asai, poriborton tulainai a borok rok, norok chakri no asai no kintu poriborton tuka bekar rok. Kintu tini forest minister ni doptoro 275 jon borok chakri tlangjak, othocho forest minister nije siya. Mo kok no sakai chini bodol judani borok rok swi musuk hwnwi chwngno borok kutugo. Mo Animesh song vote paijak kua tabuk khe chirikhogo. Kintu dophan borok rok sakhi tongo. CAB bill phuru sabo chirikha, Animesh song chirikha. CAB no kasuna bagwi Amit Shah bai thangwi sab malaikha, Animesh song Bijoy Rangkhol song thangwi malaikha. Tini jara YouTube o comment rinai rok, Bidhan Sabha nirbachon, ADC nirbachon phaikhaino Animesh song chirikhogo hwnai rok, norok kintu mo kok pogwi thangkha. Election tongthung kwrwi thung, dopha jokhon chini khorang no nangjakha, chwng bwchawi kintu chwng aphuru no chirigo. Tini Biswajit Debbarma no thwimani bagwi, Biswajit Debbarma no nogo nainai, bini bupha, bini bihikjwk bai nainai, thangwi borok no khoj khobor naharnai borok rok bo. Kintu sei Animesh Debbarma song no chini birudde, hai khe YouTube o comment khaimani age, chini birudde mic o samani age, interview o samani age, kintu norok uansuknani uchit. Miya Biswajit Debbarma nogo thangwi jokhon bini bwkra bai malaikha, bini bwkra khub dukhojonok kok sakai se, je bini bwkrani omono boktobbo, Nagorik Surokkha Moncho tei Mizo Convention jokhon lama kasukha, aphuru kintu already বেশ কয়েকদিন কাঞ্চনপুর মহকুমা উত্তপ্ত। যে কোনো সময় জাতীয় nini wansa Tiprasa wngnani ekta poristiti thom thom obostha wngwi tongo. Abo siwi phano Tripurani sorkar nini CRPF, paramilitary force ba TSR rokno porjapto porimane aro kintu toholni kuno bebostha khaijakya. Kintu bini bwkrani dukho jei matro khwnaka Biswajit Debbarmani kwthwino Nepal tilao twlangjaknai hinwi khwnakaino aro hazar hazar CRPF, TSR rwi sara elaka toholni bebostha khaijikha. Chini boktobyo omono, bini bo boktobyo omono. Thwiyani age jodi toholni bebostha khaikhai, tini thwiglak kamo. Tini Tipra gwnangwi chwng nugo, chini montri rok tongo, chini MLA tongo. Chwng wanjwi montri rok kok saliya. Chini borok jara MLA montri tongnai, bolong tonosa, bolong no asa, chwngni chini minister rokno no asa. Chwng sabono sanai, chwng wanjwi montri ni kokno chwng sai maya. Bishal borok bwsai montri wngnai, ani borokni vote bai montri wngya bo. Kintu ani Asarambari, ani Ramchandra Ghat, ani Takarjola, ani nini Ompinagar, ani Bagdao bwsai jara pass wngnai, ani Tipra MLA montri rok, chwng borokno ma sao, chwng borokno khomota rohoro hai se. A borok rok tini Biswajit Debbarma thwimani pore kebo 1 taka thangwi aro tunikha, 50,000 takani kok bad ride, 50 puisa thang rikha borok. Ekta kok tini borok sarakya. Tini a 20 jon chini MLA rok, CPM ni khoroknwi, 10 jon BJP ni, 8 jon IPFT ni, tini 20 jon MLA montri nokori phaikai Biplab Deb ni Chief Minister ni chair yakung tini no bai hao klai thangabo. Biko nongni, biko nongni jati no hamjakma nong tan boro thangkha. Tini jatini bagwi bong kuno kok rikha takhurok. Ar kichu kichu cherai no facility chari tonikha. Tamo facility? Block o bura buri chwng bata porjonto bondo khai rikha hai se. Aro bolong hokna puisa thango, a cherai rok bohok thang paikha. Wa kaina puisa thango, a borok thani thang paikha. Borok machaliya, lama nainai di chini Tipra bari ni lama. Aro teisa kai thalik kai mana na lama osa aswk hakor tor tongbai khai se. Kheyal kwrwi bongni. Ai kai je chwng desh chaloknai, ai kai je jati develop wngnai, Lake Chomoni bazaro mwkhwtwng thaikhe phal maliya. CPM ni amalo porjonto abo khaijakya. Tini nini kwtal sorkar phaiman pore LAC akran phal maliya. Ompini bwrwi rok, nini lephungani chini sobji phalnai rok, laiphang muya phalna thanai rok, eikhane na hinjakmang no, Lake Chomoni bazar ni karijakmang, karijakmang tini Bhogoban Thakur Chomoni kwrwngna nai tongbai khaijak. Aro bo rwkhlaijak suor mangso bikri kora jabe na. Bo sorkar phai tini mo hai tongkha. Mo kokno jodi chwng saya kai, chwng khe korai ada ranan bagwi da oro achuklai tongba. Tabuk a je montri siring tongnai rok, borok kaham hin sajak kai chini se swi musuk thak chinai bo. Chwng thakya takhuk rok. Norok 1 lakh bar chwngno swi musuk hini chwng kubui kok sana thakla. Chwng kubui kok sai thangnai. Chwng abono kiriya. Tini uansuknai, bini bagwi Maharaj Pradyut Kishore tini phaijak, sattan borok tini bini kok lam tongo, kwbang ani kok nang kolok khaiglak, Biswajit Debbarmano jebabe bukha, tini a bumanno jokhon Maharaj ano video rohorkha phungo, porer din rohorkha haise, 22 tarik phungo se ang mano abono video, Maharaj ano swngo, Animesh, did you go through that video? Ang saka, Maharaj, I have gone through only once. Waisan bara ang nainani khomota kwrwikha. Ang aswk rakkhosni bohokni achainai borok ya. Ang borok bwrwini bohokni achaijak Animesh Debbarma. Ang bwkha kirio, ang amtwi rok nukya kho haise. Jebabe bukha bono jebabe bui bwtharkha. Prithibini itihaso amtwi khe kuno dhoroner latha bari ri bwtharmani chwng nukya kho takhuk. Hai khe tini je chwng bwtharjagwi tongo. Omono ekmatro kha nangwi BCG ri maya phano Maharaj Pradyut Kishore no kintu 50,000 taka a family ni thani yapharwi rikha. Tini montri rok thani, bong doptor thani koti koti rang tongo. Borok jokhon dukho nang tongphuru, kha kham tongphuru, Biswajit Debbarmani bihik wngwi uansuk naidi. 21-22 bochorni bwrwi, bwsai chakri kwtal manrok, a Biswajitni bwkra se Biswajitno poriri chakrini bebosta khe ekjon fireman khaimani. Tini a cherai jokhon thwijak khe, a Biswajitni bihik bini bwkha bwtwi wngkha nai se. Ekdike bini bwsajwk tabuk chikon kho, kok se manya kho. A cheraino torri logri pusinani kwbangma din bini munusun jibon banchi thangnani takhukrok uansugwi naidi. Bwswk birmano klaijak a bwrwi. Tini tangwi agugwi thangya. Tini kuno montri thangwi, tini chini montri rok thangwi sai mankha mo. Ang montri, ang revenue minister, ang forest minister, ang upomukhyamantri, ang kok rio. Bukhuk ba bon ba ani sajwkma nini mo chakri wngnai, nini bwsairok bodla nini chakri wngnai, nini sudu chakri ya, 1 koti taka nini nok tangnani bagwi, nini bwsajwkno porinani bagwi fixed deposit o tini 1 koti taka nini bagwi dai rikha hwnkhe jeswk dukho phano bobiswt no naharwi nini muktwi tei kisa ran kamu nai. Kintu nong bwkha kwrwi, norok hai khaiya, ar kok bai khe nok sao, jatino sabo hamjaknai tong, swba tong, chwng hai Boromura kasudi, lang tangwi chwng andolon khlai laha, chwngno tini jonogon vote laha, chwngno wak bahan chadi hwnkhe chwng chai tongo, chini jati biyalo khlai tongo, chwng mung sang jakya hwnwi achuk lai achuk tong le, sajak khe nok chajak yang le, abo da montri, abo da MLA rokni, abo da neta rokni samung nai? Neta rok samung nai, jati jokhon bipodo tongphuru, kebo guli chana soya khe ang chanai hin thakai, bo si leader. Jonotano guli chari tongnai bo leader ya, leader khe lead khainai se bo thangnai se. Borok songkha goniwi hajar hajar borok tongkhe leader ya, ekjon borokno twiwi jatini bagwi sotyo kok sai thakai, bo se thinangno tangwi leader wngnai. Leader sabo wngnai, nini samung se nini porichoy wngnai, jati se nono thik khainai sabo leader, leader ya. Jati swklwkjak. Tini itihas sai klangkha phasing chini da Horidon nai. Ar itihas tongmano. Chini 5000 bosor, 10,000 bosor itihas tongmano. Itihas kwlwgwi thangkha. A itihas no jodi mukabela khaiwi chini manthaino chwng tei waisa protistha khaina khe bini bagwi court ni andolon ni pasapasi rajnoitik andolon bo nangnai takhukrok. O rajnoitik andolon no chwng chikon khai nai maya. Bes koyekjon borok proshno tongmano, Tripura gwnangwi tongmano. Tangwi sei din Animesh Debbarma TPF rokni bondno somorthon khaiyani kok sa. Ang somorthon khaiyani kokno saya. Sangbadik rok ano swngo, je o khwnani bondo ki norok somorthon de khai? Norok no ekta kok sadi. Tripura o ekta bond wngo TPF hai, ekta dol songothon bond khaio. Bini address tongo, bini leader tongo. Ang Animesh Debbarma ang ki bekti diba? Ani party tongo, party ni bumung INPT. Bini president tongo, bini office tongo, registration tongo. Bono chithi ridi. Nwng jodi somorthon nangjak khe, you must write a letter or telephone bai kok sadi. A dino media rokni prosnoni jobab rina thani kuno jobab se kwrwi. Ang saima kha wngle teibo hamya khlai hai se. Kintu abono miligwi sanan bagwi se ma sao. Chwng tam sakha, kokno kati rinan bagwi ma sao hai se. TPF birudde to saya. TPF ni bondno thangwi kasui di hinbo chwng saman kwrwi. Chini borok TPF tamo. Jodi aro TPF ni slai teibo Balkan Club phano jodi khai tongkhai, Salka Club phano jodi Tripura bond khai tongkhai, jatini bagwi bising bising tamo INPT, jotto party, jotto dopha borok thangtong, chini kuno apotti kwrwi. Aro borok tam kok tong bai se. Chini bujimani ta pherlai de. Patal Kanya Jamatia, ang agin sai pai kaise. Bono bujoknani ang Animesh Debbarma ang khomota kwrwi, ano khoma khaide. Anle kwrwi, ekmatro bono bujogwi agreement sign khairika Maharaj Pradyut Kishore Debbarma. A agreement to social alliance ni kok sajakka, Greater Tipraland ni kok sajakka, INPT, TPF ebong Tipra Motha tin bodol chwng ek loge samung tangnai abo kok wngkha. Ebong Patal Kanya Jamatia press meet o, Animesh Debbarma press meet o achukna naima porjonto bo adin saka, oro achuk manglak, oro TPF ni khoroksa, INPT ni khoroksa se mangnai. Oro Tipra Mothani raja simi se achuk mannai. Chwng kha twi ya ble, nok sisi babo. Norok je TPF ni netrin bagwi kok sai tongo, chwngni Maharaj Pradyut Kishore no. Are Animesh Debbarma vote bwsa phuru Patal Kanya Jamatia ni ekta polling booth ni daitto se naro Dokhin Pramod Nagar ni. She was only a worker. Ebong IWT, chini INPT ni IWT ni Teliamura bibagiyo committee ni president jwkbo Patal Kanya Jamatia IPFT bo khaika, INPT khaika, TSF khaika, tei tam party khaika, kwbang party khaika. Khoroksa borokno dui tinta constituency o vote bwsakha. Chwng saya bwle amtwi kok rokno. Bukhuk Patal no ang le somorthon khaio. Jehetu nini abo non political vote bo rina nangya. Ang Animesh bo INPT khai nini abo somorthon khaima. Thangdi Geneva o, tei thangdi saidi. Buphuru birud khaika bai. No solution, no election. Nwng aro tongdi, tamo wngkha ba? Chwng rajniti phai phuru simi se chwng ang le vote bwsai se rajniti join khai. Ang khwna bwsanai hai se. Jati jodi, ani party jodi siddhanto khai ano bwsa di, ang le bwsanai hai se. Abo nwng puilan simi, nwng le vote bwsawi nwng tam mongjak kha, nwng no siu hai se. Nwng saichungno dui tinta bwsai naikha, wngjakliya nwng. Nwng tabuk sao srai srai khe siwi se, srai srai khe siwi se, TPF le samung tango, neta rok borok kok sama ge wansugwi sato. Nwng khe tam wansugwi 3 tarikho sign rwui, ta khe Tipra Motha khe nwng kharok kharok. Nwng INPT khe kharok kharok, oborok chaya hai se. Kebono khe warning nang kwrwi hai se. Ano bo beton ri kebo netagiri khairiya, nono bo kebo beton ri kebo netagiri khairiya, Rabindra Debbarma khe beton ri hai se. Chwng jotono swechcha sebi borok. Chwng jotono swechchai se nijeno bolidan khaio. Amtwi hajar hajar borok ek Animesh nungma baino 2011-12 khe Khowai sohor kapio no khuskai nai se. Ha? Jonogonni somorthon kwrwi kebo ya. Ek Bijoy Rangkholni dak baino sara Children Park, Children Park kwlwi kha ek somoi TS khai phuru. Ha? Oro kebo keboni kom ya hai se. Jotono oro nukjak. Nwng him naigadi. Teibo himgadi vote bwsayani, ta khe vote bwsaya o phaikha. No solution o phaikha khaidi. Lakh lakh, hajar hajar rang riwi kengai ni bo kengai tong hai se. Takhuk ri dai se twi rokno. Tam khaina bai se. Tam khainai, oborut khainai. Chini birudde kok sanai sadi, tam tong bai se. Kintu umtwi rokno warning ya, don't give warning. Samung dophan bagwi, samung tangnai dophan bagwi wansuk di. Nini kok mote no press meet o ta asuk di, asuk liya blai se. Ha? I am your senior. Ang nirok khori hai se. Nwng Patal Kanya, nwng jodi Ingraji saima khe chwngkha maya hai diba? Nwng Hindi saima khe chwngkha maya hai da? Ha? Nwng ma khe chwngkha maya diba? Don't give warning. Abo sai hai se. Nini onek himnani boyos to himdi. Wish you all the luck. I wish you all the luck. Nono ang Ishwar thani hamari sano, nini netritwo, one leader, one command rok joto tongthung hai se. Salute after salute jotono bojai tongthung hai se. Army rok sai kono ahai khe jeng bai biman thok abo ani prarthona tongnai hai se. Ha? Ta sari dai te. Kok ta sari de chwngno. Chwngbo bwkha bai phai hai se. Sokrina neta rok sokrina kok ta sade. Mangkhe khaidi hai se. 18 bochor chwngbo nok bara o tongwi, ha? Khima nok, thuma nok, 4500 chini bara bangmang, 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 12 bochoro thangwi 6500 o bari khaise, kosto khe chwngbo khaio. Disrespect ta khaidi, dishonor ta khaidi borok bai se. Nwng jesa ba khaidi hai se. Nwng ki guarantee ri mannai je nwng thwima nage Bangladeshi rok rwkhlai mannai? No guarantee, abo nini kok se, imang sabo. Mukthang khaina hwnkhe Animesh to khibi bo nwngbo nini dabi mukthang khainai hai se. Haridhan Debbarma no khibi mukthang khai manai. Ei Haridhan Debbarma sono Patal Kanya no class khai tini TPF songjanai swngdi bon sai se. Tangwi chalai kha abo ano tang swngdi ang khaima kwrwi bo bai se. Don't ask me. Ananto Debbarma TPF ni neta tongma bole. Ananto se thang swngdi, don't ask me. Husiari ta ridi hai te, tang khainai bai te. Chwng khe hai te buma bupha kwrwi, kuno jati kwrwi, kuno dopha kwrwi, ha? Chini pokhe khe kepang kwrwi khe hai te. Ha kok ta sa hai te. Tam kok abo hai te. Ha, bokhorok thadri rinai, u swba twma, hai borok phailai hai rolainai, chwng khe language rok khna khe bujiya diba? Abo borok kok sai tong, ha, ronai, hai pailainai, hai tokthar pailainai, oro Singnani Debbarma rok tokthar hinya hai te, Khwaini Debbarma rok, Basaibari Debbarma rok, Ramchandra Ghat ni Debbarma rok tokthar hinya hai te. Bo samungni ni Tripura sinai, Noatia sinai rok hai tokthar paila hai, ni kebo hinya hai te. Ha? Kanchanpur ni Riyang rok hai tokthar paila nai. Ahai hinya hai te. Hisab khai mano chwngbo. Chwngbo hisab khaio hai te. Wngtwi YouTube naiya hai te. Nangkhai thangliya ta koyekta jaga hai te. Tam khaba. Ta joli de. Andolon hai khe wngya, kwbang andolon, no solution, no election o thangna hwnkhe joto dophano kwbagwi IPFT ni ma kwbagnai nwng, nwng INPT ni ma kwbagnai, CPM no ma kwbagnai, tabuk to nini aro CPM borok wngse kupulung hai se, ha? Chwng khe nukya de ba? Nini aro CPM mangse borok kwbang nai. INPT ni borok ma kwbagnai, BJP ni borok ma kwbagnai, ekjon activist nwng. Nwng election bai bad dori di. Ekjon activist khe ma tongo pura dophani somorthon twi se nwng Geneva thangni nai nini ekta result wng mano. Chwng khe muchung ya de abo. Kintu tai bole jotono rajniti yakar laiye, joto wanjwi rokno election yakarwi, chwng oro yakarwi ma thanglaiya. Abo to kok ya. Don't say all this. Mono ma sawai te, all our best wishes. Ang tabuk sao Patal no, you are my sister. Jara phunuknai rok omono tani ta phunuk de norok. You are my sister. Nwng ang dophani ekjon bukhuk, nwng activist, nini netritwo kaham wng thangthung. TPF teibo chwng sasa wngthung. TPF bai INPT to kuno kebeng laino kwrwi hai. Tang warning nabo, don't give warning. Chwng bul khaikai nakar sannani kok. Senior rokni kaisa kusu kok bo nangma tong lai se. Chwng ma khnanai omo rok lai se. Ai khe se dophani choba chwng success khai mannai. Ang kwbang kok saliya. Takhuk Biswajit Debbarmani justice manna hwnkhe chwng teibo kwrak choba ma khainai, sudu chikon chikon candle misil ya raja bai tini malainai, salainai. O andolon no final bahai kai kaisa shape rinani, a shape o thangnani koklam chwng chaplainai takhukrok. Dopha thansa mangnai, thansa no ma torjaknai chwng, a message rwui jotono paiphlaiya hambai tei nokni solidarity, nokni support no sanwi ani kok ang orono mwthakha. Tipra dopha ayuk lok.